Mae'n swyddfa wedi bod yn gwneud gwaith craffu ac wedi bod yn gwneud ymchwil mewn i ymateb yr heddlu i y gyflenwad o cyffuriau yn ardal Heddlu Dyfed-Powys. Ar lefel personol, dwi'n ddiolchgar iawn i'r holl staff yn swyddfa, y llu a'r cyhoedd hefyd sydd wedi bod yn ymwneud â'r ymchwil yma. Mae partneriaid hefyd wedi bod yn rhan o'r broses ac o ganlyniad yna nawr i ni'n datgan ac yn cyhoeddi adroddiad o'r gwaith craffu yma. Trwy'r gwaith craffu ni wedi darganfod bod yna ffocws gan Heddlu Dyfed-Powys yn targedu'r unigolion sydd yn ymwneud â chyflenwi cyffuriau yn ardal Heddlu Dyfed-Powys. Felly mae hwnna rhywbeth cadarnhaol iawn. Mae yn y cynllun plismona bod ni'n mynd i blaenoriaethu yn erbyn yr unigolion sydd yn cyflenwi cyffuriau, felly dwi'n hapus iawn i weld hwnna yn dod allan o'r gwaith ymchwil. Mae'r gwaith craffu a'r ymchwil wedi darganfod fod yna wendid yn y llu yn y ffordd mae'r llu yn cyfeirio pobl at gwasanaethau sydd yn dod gan bartneriaid eraill yn cydweithio gyda'r llu, gwasanaethau i'r unigolion sydd yn camddefnyddio cyffuriau. Mae'n bwysig bod ni'n cydweithio gyda partneriaid, ond mae rhaid i ni sicrhau bod yna broses clir o gyfeirio'r unigolion hynny at y gwasanaethau. Mae hwnna'n wendid ar hyn o bryd a fyddwn ni'n mynd ati i geisio ymateb wedyn i'r canfyddiad yma yn yr ymchwil. Dwi eisiau sicrhau bod Heddlu Dyfed-Powys yn cadw'r ffocws ar targedu'r unigolion sydd yn cyflenwi cyffuriau un ardaloedd, ond ar yr un pryd rhaid cydweithio gyda partneriaid a edrych am ffyrdd falle chydig yn wahanol i weithio. Mae angen ystyried falle drug consumption rooms, rhywbeth sydd yn cael ei ddefnyddio mewn gwledydd eraill yn Ewrop, a mae yna gyfle falle i ni ddefnyddio'r math yma o ymateb i'r broblem i lleihau y niwed i'r unigolion sydd yn camddefnyddio cyffuriau yn cymunedau. Mae yna gyfres o argymhellion yn dod allan o'r gwaith ymchwil yma a fydd rhain cael eu rhannu gyda'r Brif Gonstable a dwi'n hyderus bydd y Brif Gonstable a'i dîm yn ymateb yn gadarnhaol i'r argymhellion. Ond yn bellach na hynny, mae rhaid ni sicrhau bod yr adroddiad ar gael i partneriaid i ddarllen a i bartneriaid ystyried falle rhai o'r canfyddiadau a'r gymhellion sydd yn y adroddiad hefyd a cydweithio wedyn i sicrhau bod yna ymateb effeithiol ac effeithlon i cyffuriau yn ein ardal yma yn ardal Dyfed-Powys. Bydd y swyddfa yn parhau i wneud gwaith ymchwil a craffu mewn gwahanol agweddau o gwaith Heddlu Dyfed-Powys ac i ni'n gofyn i'r cyhoedd i ymgysylltu gyda'r swyddfa i sicrhau ein bod ni'n wneud y gwaith ymchwil hynny i'r materion sydd yn peri gofid neu sydd yn bwysig iawn i chi fel cymuned. Felly dwi'n annog y cyhoedd i gysylltu am swyddfa trwy Twitter, Facebook, y wefan neu danfon e-bost, neu hyd yn oed yn bersonol trwy ymgysylltu mewn sioeau yn ystod yr haf neu pan ni'n gwneud digwyddiadau yn eich cymunedau chi. Dewch i siarad gyda ni, gwedwch wrthon ni beth yw'r blaenoriaethau a o ganlyniad i hynny wedyn fyddwn ni'n edrych i ddatblygu a parhau ar y gwaith pwysig yma o graffu ar gwaith y llu.